Wassalamu ala rasulillah. Amma ba'du, assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga kakasih hatiranan, alhamdulillah, na yarinay sab kita niyo waktu na to ini, waktu hipagpupuso sin ilmo, amoy indahon na to, mangarap padarat sin Allah subhanahu wa ta'ala, murah-murahan yan nakamukatan taga mga hatiranan. Kata yarinay sab na yung guru mulia, guru kalasan, anak sing kami amoy in launta daing ha mga nakagwa pagwahula yumawa sin ilmo sin Tuhan na to Rabbul Alamin tungod paparkala pag-agama amoy in tiyatar ang simpamo na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di na ako magpalugay tukbal pring guru kalasan guru mulia wayron na rugay bikang Sheikh Zikri Dansalan fal yatafaddal siyadatuhu mashkura. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi kitabillah wa sunnati rasulihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga palanggungan sing kami haagama Islam, puasin amuin pamudjihi iban panangliti pamahasut si mahatinggi Allah subhanahu wa ta'ala ayaw na to kalupahan darundaran insubay kita niyo sumalawat papanghuna to Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasyad to na hitukbal sing kami in pagsarang sukul kan Pak Tuan Jakarya President laung tasin Nidaul Islam amin wayroon pagbati laul manaabit pa mga kaguruhan dumihil bulansang patumtum si hatiranan ini mura-murahan papagbarakaton sin Allah subhanahu wa ta'ala intuyo iban lugto sin gurutan yu kalasahan ni Pak Tuan Jakarya Allahumma amin. Dahil nga sabab ini mga kamaasan sing kami haagama Islam indeng ha mga pakarajaan sing kita ni harum ini mamus kami simpang dungog sing kamo asupaya manaing hug hapangadjian mahinang matakaddaman sing kita ni haadlaw akhirah iban damikyan mahinang luto sing kita ni mui madto pahadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala amuna impangadjian kiyawa deng ha Quran iban sin sunnah sin Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Mga palanggungan haagama Islam, hambuk waktu nakalabay hi Ibrahim ibn Adham rahmatullahi alaih. Insiyay ni daing ha mga pagtawagon tabi'un amun mapuas si mga sahabat. Hawaktuin Ibrahim ibn Adham na manaw panaw halom sin tabo sin Basrah hawla Iraq piyagtipunan siya si mga tao ampa siya iya subo laong si mga tao kaniya ya Aba Ishaq inna Allah ta'ala yaqul wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum laong si mga tao ini kaniya doon man siya piyagtipunan tiyawag siya si mga tao ini laong nila ya Aba Ishaq inallahu ta'ala na mayta halom sin Quran suratu Ghafir infarman sin Allahu ta'ala in agniya iban pamungan niyo o Tuhan pamungan niyo wa qala rabbukum ud'uni iban in agi sin Tuhan niyo Rabbul Alamin ud'uni pangayo kamu marikako astajib lakum mustajabun ko taymaun ko iril ko mon kaniyo in piapangayo niyo sambil laong si mga tao ini wa nahnu nad'u Allah fala yastajibu lana na in kami nilaong nila na ngayo ini in kami ini nagdudua pa Allah Ta'ala sa may ini di pagtaymaun sin Allah Ta'ala kamo induaan mo
hati niya na inu-inu mga manusia ini. Sabab sin aun farman sin Allah Ta'ala wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ibanin aki, sin Tuhan niyo, sin Allah Ta'ala, pangayo kau marika ko, iril ko kanyo in pia pangayo niyo. Sa may way ni, way di pagtay mo ninduan nila. Sambil imatud kanila in Ibrahim ibn Adham. Ampa sila dihilan jajawaban. Amo in jajawaban, matup hapangasumo nila. Sarta jajawaban, ini jimajatu hakikat. Laong sin Ibrahim ibn Adham kanila, lianna qulubakum matat bi'ashrati asya. Laong sin Ibrahim ibn Adham, jajawaban hapangasumo nila, ang kandahati, im mga duaan nila di pagtaymaun sin Allah Ta'ala, sabab lang sin Ibrahim ibn Adham, sabab lang niya bunal tuod, im mga pangatayan sing kamu, miyatay doon hangpo parkala. Miyatay roon hangpo parkala. Sambil imatud ka ni mga tao, biasin sa kaula-ula, na inu-inu, mabaya humati bang uning pag-iyanon sin Ibrahim ibn Adham hangpo parkala. Pag-ubusyad to ampasyug patansin Ibrahim ibn Adham, lilay niya siyabot niya inhang po parkala pag-iyanon. Panagnaan laong niya, araftumullaha walam tuaddu haqqahu. Indayng ha mga sabab, di tayo maun sinallahu ta'ala impangindua si mga tauyaon, amun na nga subo. Sabab lang sin Ibrahim ibn Adham, panagnaan laong niya sabab. Kaya ingatan nyo inallahu ta'ala, sumagawa wayroon nyo tunay in kapatut sin Tuhan Rabbul Alamin. Bima'na kaingatan si mga tauyaw ni Allahu Ta'ala ng daaki. Pamano siya sin magtag-ipon sila hakatunggal sin Allahu Ta'ala. Sumaga yung mga manusia iya unoy nagmahi. Kaingatan nila in Allahu Ta'ala ng daaki magsambahayang. In Allahu Ta'ala ng daaki magpuasa. In Allahu Ta'ala ng daaki maghinang marayaw. Lumayo, umanib, deng hauno-uno na maksiyat. Sumagawa yung mga tauyaon. In pangatayan nila, tiambol nila. Di sila manay-mai. Sin pakaradyaan, kaingatan nila na. Sa nagmari sila. Amuyad to impanagnaan. Deng ha mga amuin, sabab may ta'way roon, tiyay mainduaan nila. Way tiyay ma sinallahu subhanahu wa ta'ala. Ang pa mga palanggungan haaga ma Islam, apabila in manusia, kaingatan niya na, bang uno hindi akan kanya sin Allahu subhanahu wa ta'ala, mahuli, wayroon niya piaragbus, way niya tiyunay, hindi akan sin Allahu ta'ala, haadlaw akhirat, arakala matarbilang siya rin ha mga manusia ini, siyabot sin Allahu subhanahu wa ta'ala, ha suratus sajada, a'udhu billahi minasyaitanir rajim, in agi, in pamong sin mga tao, amuin siksa sinallahu ta'ala halom sin narka. Hawak to kaya na naman nila, kita nila, in siksa, in adab, tiyaga masinallahu ta'ala, ha mga manusia, na naikuri, deng ha mga pakaradyaan, sin Tuhan Rabbul Alamin, in agi nila ha suratus sajada, farji'na na'mal salihah, inna muqinun. In agi si mga tauyaon, ya Allah, ya Rab, ya Tuhan namo, ando, balikan na kami pa dunya. Buhi kami magbalik. Na'mal saliha. Maghinang natud kami sinhinang marayaw. Sinhinang diaakan mo. Mag-ibadat na kami. Magsambayang na kami. Magpuasa na kami. Hinangun nila na yung mga pakaradyaan. Diaakan sinallahu subhanahu wa ta'ala lam sin Quran. Ampa sila mamayta. Inna muqinun. Ya Allah, ya Rab. Bunal tuding kami ni nakayakin na. Wayroon natud pagduarwa. Huminang na kami sindi akan. Nakitaan niyo mga palanggungan haaga ma Islam. Magsusunin mga manusia. Haadlaw akhirat. Apabila ka na naman nila na. Insiksa iban adab sinallahu ta'ala. Ang kan na hadi pa jumatu im mga pakaradyaan yadto. Pagsadya na kau asal. Babain ikaw buhi pa. Pag-uwas yadto. Laong sin Ibrahim ibn Adham hikarwa. Dahing ha mga sabab. May ta'wayroon tiyay maindua si mga tauyaon laong sin Ibrahim ibn Adham wa qara'tumul Qur'ana walam ta'malu bihi. Inhikarwa laong niya biasa niyo sadya in Qur'an mahamulliya.
biasa niyo bihan. Sumagawa amurakuman, wayroon niyo yang gautaan. Wayroon niyo piararagbo sa ginhawabaran niyo. Wayroon niyo tindukan. In mga dia akan sinallahu ta'ala. Halom sing Quran. Ampa mga palanggungan haa kama Islam. Inallahu ta'ala lando mabungsi. Iban marugal. Ha mga manusia. Ini di magpamaugbog. Di magpanganggawta. Bang unuin ilmu kaya pangadjian sin sila. Bang unuin ilmu kaya hatihan. Kaya ingatan sin sila. Amuin ilmu daing ha Quran iban sin sunnah. Ang kanda, in Allah subhanahu wa ta'ala ha suratul Saf, tiyawag niya yung mga manusia na mamarat saya. Afarman sin Allah ta'ala, Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Afarman sin Allah subhanahu wa ta'ala, Ya kamu mga bariman, Ya kamu na mamarat saya pa Allah subhanahu wa ta'ala, lima taquluna ma la taf'alun. May ta kamu yan magpamong, magpamisara. Sin mga hinang marayaw, pag ubos di nyo raysab pagbogbogan. Di nyo raysab paghinangon. Di nyo raysab paganggawtaan. Bihiyad to mga palanggungan, haakama Islam. Inallahu ta'ala mabungsi, madukal, ha mga manusia, di magpamaugbog, sin mga ilmu, piyangadji nila, ilmu kihatihan nila. Naampain ilmu, mga palanggungan haa kama Islamin, ayat ini, bukon sa jeni tartanto, pa mga kaguruhan. Bukon sa jeni tartanto, pa mga manusia, nananawag-tawag, maun pa kama Islam. Ingkatan, Muslim, bariman, nalangkum sin ayat ini. At kalaon kay ingatan mo ilmu, kaya hindo kay mo, kaya baita kay mo, dahil nga Quran iban sin sunna, mahuliwayroon mo biagbugan, na makalamud kaw kabungsihan, kadukalan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Ang kan nasubay imbar iman, unu-unin ding mga ilmu, kapangadjian sin siya, hawang man halom sin Quran iban sin sunnah, bogbugan niya hakagaus-gausan niya. Ang kanda ini Imam Ahmad ibn Hanbal, rahmatullahi alay, hambuk ding mga madhab, tanong, si maplag pamasana to ubihaon, amun madhab sin Hanabila, laong kanya sin Abu Zur'ah, rahmatullahi alay, biyaitaan sin Abu Zur'ah in anak sin Imam Ahmad. Laong niya in ama mo laong niya, pag maksud niya Imam Ahmad, inhapal niya laong niya hadith, ibuhan laong niya. Bima na laong si mga ulama, milyon laong niya hadith. In maksud dito sin Abu Zur'ah. Habiya na hato in taud, sin hadith, hapal sin Imam Ahmad, nakapamong siya. Laong niya, wayroon ding mga hadith na hapal ko, illa waqad amiltu bihi. Allahu Akbar. Wayroon lang niya ding mga hadith, hiyapal ko. Hadith din Nabi alayhi salatu wassalam. Buat malaingkan lang si Imam Ahmad. Kaya babogbogan ko. Iya ang gautaan ko, pero ragbus ko ginhabaran ko. Na ding hasabab yato mga katawtay manghuran. Subay tuod bogbogan sing kita niyo. In ilmo. In uno na pangadjian, pagkarungan sing kita niyo amun pangadjian. Kiyawa ding ha Quran, iwan sin sunnah. Damikyan niya, afarman sin Allahu ta'ala ha suratul Baqarah, inagin niya, ata'muruna nasa bilbir, wa tansawna anfusakum. Afarman sin Allahu ta'ala, inagin niya, uno, mangdaaki kamo pa mga manusia, sin tungod hinang marayaw, tungod pagmabuka, tungod hapag ibadat, wa tansawna anfusakum, ubos, kalupahan yung ginhawaran niyo. Ubos yung ginhawaran niyo, di lumamud mamaugbog, sinhinang marayaw. Nang kanda, subay tuod umanib in siyulagan ding kato taniyo. Amun mamisara kita ilmu, mangadji kita ilmu bihayan, pagubos di tabogbugan, di taparagbuson, hakakausgausan sing kita niyo. Amad tulang tayo hikarwa sabab. In hikatu sabab long sin Ibrahim ibn Adham. Dahing mga sabab di, wait yayma, indua si mga tauyaon, amun na nga subukan niya, sabab laong niya, wa za'amtum hubba nabiyikum sallallahu alaihi wasallam, wa taraktum sunnatahu. Inaki sin Ibrahim ibn Adham mga tauyaon. Ini katulong niya sabab, in kamu yan naggulal, inaki niyo, malasa kamu pa Rasul sallallahu alaihi wasallam, wa taraktum sunnatahu. Sumagawa, yay Quran nyura.
bininyura in sunnat sin Nabi alaihi salatu wassalam. Narihay ni, maun ning pangasubo. Biya diin baha in manusia kalasahan siya sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nahafarman sin Tuhan Rabbul Alamin. Alam sin Quran ha suratu Ali Imran. Afarman niya para Rasul in wahyi ni timurun para Rasul sallallahu alaihi wasallam inagi sin Allah ta'ala. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. In farman sin Allah ta'ala in aginiya panabinatu Muhammad alaihi salatu wassalam. O Muhammad, o kau Muhammad, pamungan bang in kiaunan sin mga manusia iyan malasa sila makasi pa Allah subhanahu wa ta'ala, subay sila magad hapamando mo. Subay sila magad kay mo, magtaat kay mo, na bang nilayad tuhinang kalasahan sila sin Allah subhanahu wa ta'ala, iban ampunun pa sin Allah ta'ala im mga pardusahan nila, bun ibanin Allah subhanahu wa ta'ala, sangat mga ngampun iban sangat baing ulungon. Hati niya, in Allah subhanahu wa ta'ala, kalasahan niya iniipon niya, labay roon hapagtawagon ittiba. Pag-agad, hapamando, sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na impangasuburihay ni, imano siya maggulal siya mala sa panabi alaihi salatu wassalam, sa inhakikat niya to isimusulang. Mataod kasunat-sunatan sin Nabi alaihi salatu wassalam, sumagawaon maun waktu tabi ayaon ingkebanan manusia mahukaw. Biya na sin pungot. In pungot yaon ding mga sunnat sin Nabi alaihi salatu wassalam. Sa aong kabakan tabihan, bagungan in pungot niya hawayroon, sabab uno-uno amun tatay maun sin syara, sin agama Islam. Iban damig yan mataod pa ding mga kasunat-sunnatan sin Nabi alaihi salatu wassalam. Atin niya ding mga sunna niya, in Nabi alaihi salatu wassalam, in siya bihayan, maulong makasi mga pagkahinya manusia. In Nabi alaihi salatu wassalam, di siya magpanganyaya. In Nabi alaihi salatu wassalam, di siya magpanumbi, di siya magpanglimot, di siya mangdihil kamudaratan, pa mga pagkahinya manusia, pa mga pangdaig niya. Na ding sabi to asubuhon na to, yung ginhabaran na to. Piaragbus na to, daba in sabunnal, pangahagad, hapamando sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ampa impag-agad ha Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bukon sa jain subay imbuntulon sing kita niyo akida na to. Bukon sa jain buntulon sing kita niyo manhaj na to. Damik yanin akhlak na to, impangaddatan na to, impagsawmadya na to. Pa mga manusia subay na to, buntulon subay na to dayawon. Sabab in mga salaf, in sila yadto, buntulin akida nila, buntulin manhaj nila, sarta nagdara sila simpangaddatan sa rayaw-rayaw. Na habihaon ini tabi agatus tabi ang kabakan tabihan. Nagbukulal marayawin manhaj, marayawin akida, sumagawa, wayroon imamuin akhlak marayaw. Wayroon tabi ayawn adab, wayroon pangaddatan marayaw, di mayngat mag-addat pagkahin niya, di mayngat mag-addat pa mga kaguruhan niya, di mayngat mag-addat ang mga bagay niya, di mayngat mag-addat ang mga pangdaigbay niya. Ang kanda, in pag-agad hapamando sin Nabi alaihi salatu wassalam, bukon sadya tumubtub ha akida, bukon sadya tumubtub ha manhaj, sumagawa subay in akhlak mo, impamissara mo, impangaddatan mo, inhibal mo katan, subay siya miya magad habitikan hapamando sin Nabi alaihi salatu wassalam. Amuyad to. Na yung mga tawyad to, wayroon nila ito na paragbus hangkanda induaan nila di pagtaymaun sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab in Rasul sallallahu alaihi wasallam, mga palangungan ha agama Islam, suntuan sin kita niyo hakatan tibayhuan sin ibadat. Sibun doon naka ibadat labay ha bisara, ibadat ha hibal, ibadat halong pangatayan, ibadat ha labay ha pangalta, in katanyan suway siya magad ha pamando sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Di man jari amuin aun suntuan mo dugaing. In ummat ini, wayroon suntuan dugaing buat malaingkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hangkanda hafarman sin Allah subhanahu wa ta'ala, Suratul Ahzab, in agi sin Allah ta'ala, hatin niya inkiaunan doon kaniyo, in Rasul sallallahu alaihi wasallam, uswatun hasana, in siya suntuan niyo, udwa niyo,
sisinguran niyo, raong sinanggalis role model niyo, pamarayaw. Hati niya, bang aun nanuysoy kay mo, namayta kay mo, aun ibadat, suway bogbokan, sumagawa pag-asumubihan, bang dayng haunin ibadat yan, gimwa ba dayng nga Quran, gimwa ba dayng hadith, pagubos manuysoy intaw yan, sinway roon, inibadat yan, ipabogbog niya kay mo, way na hinang sinabi, ibot kay mo, ayaw na kumamogbog. Bang aun manuysoy kay, manghindo kay mo sinagama, pag-uusyad to, in panghindo niya simiha, limayo, dayng hapamando sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, ayaw kumakad, mayta. Sabab sila na yan in pagtawagon, duatun ilan nar. Mga mananawag-tawag, tudyo mattu palom sin nar ka jahannam. Ang kanda bang kumiyakad patao, naggugulal, in siya nagdarasin akama, sumagaw ang panghindo niya, sulang, hapang hindo, sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, tanto bunal tuod, naglaog na kaw, singgin habaran mo. Amoyad to. Hati niya, in sumuno niya, inikaupat, dayng hamanga, parsababan, wayron kiyatay sin dua, sin mga tao yon, amon nangasubukan Ibrahim ibn Adham, laong niya, in sumuno niya, laong niya, wa qultum, inna syaitana lakum adu, wa wafaqtumu. Inakisin Ibrahim ibn Adham, mga tao yon. Iwanin akin niyo, bunal tuudin syaitanin iblis, kuntarasin kamu, wawafaqtumuhu, sumakawa timaayon da kamu, miyakad da kamu, maun pa iblis, di mara kamu nagbagay matto kaniya. Ang kanda, mga palanggungan haa ka Islam, in syaitan, hinangun niya ingkatan sasat, hasupaya in manusia, makasiha makalayo, dayng hakawayaan sin Allahu Ta'ala, dayng hapamando sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hinangun ingkatan, iniblis hinangon ning katan supaya makawa ni manusia, masasat ni manusia. Pag-ubusyad to, bangi manusia makad na kaniya na wayron na pagkatawahan niya na. Ang kanda farman sin Allahu Ta'ala ha suratul Baqarah, asy-syaitanu ya'idukumul faqr wa ya'murukum bil fahsya. Farman sin Allahu Ta'ala, in syaitan laong niya in iblis, bugaon niya kamu kamiskin. Bugaon niya kamu kamiskin. Pag-umusyad to, daakon niya kamu mga hinang maksiat, mga hinang kangian, mga hinang kabubungsihan sin Allahu Ta'ala. Ang kanda ya kaw manusia, ya kaw tay manghud ko. Madugal baha kawa syaitan, madugal baha kawa iblis. Na impangasubang bunal da indugal mo ha syaitan, iban atawakan ha iblis. Uno, arakala, indugal mo, inimpanganal mo, madugal kaw sa, di man nato ikaw nagbagay kaniya. In iblis, mga palangwa na agama Islam, in kabayaan ni maksud niya, magkajulja na, magkangi-ngi, in manusia, di hababaw dunya, sambil dagpak padlaw akhirat, tilak buon sin Allahu Ta'ala palom sinar ka jahannam. Wayroon dugaing maksud sin iblis, sin syaitan, buat malaingkan, kangiun niya yung manusia, magkangi-ngi di ha dunya. Di nga sabab yad to, suway kita humali, lumayo, ayaw kita makaakas-akasan sin iblis. Bang sa upama ding mga sabab tumudto din iblis sumasat siya pamanusya, bangi manusya sabo nagdurugal, atawa kang bangi manusya malamma, na doon haon ginis na inakas-akason sin iblis, sambil manusya makahinang na simbo kumaraw. Upama ni manusya diurugalan bihan, na ingkabayaan sin Allahu Ta'ala, awak to kung nagdurugal, igon mindugal mo. Bihayan. Sumakawain iblis di, bang mga ibarat long tadiya dunya, in kayo yaon gaman busukan niya kasulin. Na di nga sabi ito, bang kaw miyakad hakas-akas sin iblis, kumangi na kaw, magkajulja na kaw. May pangasubo, bang in manusya miyakad na iblis, ano na yung jumato? Na bang kaw nagkangi na yakaw tay manghud ko, ampa na kaw baytaan sin iblis, asa afarman sin Allahu Ta'ala, suratu Ibrahim, fala talumuni walumu anfusakum. Bang in iblis, in syaitan, aun na makad ka niya tao, magkangingi na diha dunya, dagpakpadlaw akhirat, ampan niya baitaan, in mga tao yan. Ayaw niya ako susuni, ayaw niya ako blema, sa susuni niyo, blema niyo, in ginhawabaran niyo. Nakita niyo, mamuas parkala in syaitan, bang imano siya, masasat niya na, makawa niya na. In sumuno niya, dahing hamanga, laong tasabab, way kaya tayma, simdua, si mga tao yad to, laong sin Ibrahim ibn Adham. Wa qultum innakum mushtaquna ilal jannah
walam ta'malu laha. Ibanin aginiyo, in kamu yan, mabaya kamu. Lawi landuin subibang baya ni sumud palom sin sulga, sumagawa. Wayron na kamu na magbog, himi ng mga parsababan hikasud niyo, halom sin sulga. Ang pabunnal, amasay ni bang masubo ni manusia, arap pakinimbaya mo yan sumud, adlaw akhirat. Nawayron jawab sin manusia, katanbuat malenggan narap pasulga. Sumagawa, di isab huminang sabab, bang biya din ikasud palam sin sulga. Muna-muna na mga palanguhan na agam Islam, hindi nga mga sabab ikasud si manusia sulga. Bang siya nagtag-ipon, nanawhid pa Allah subhanahu wa ta'ala, hakatunggal sin Allah ta'ala. Nanawhid siya, diyayaw na yung akida niya, diyayaw na yung manhaj niya. Mahulibang siya na maugbog na si mga diyakan sin Allah ta'ala, nagsambahayang siya, nagpuasa siya, iban tindukan niya in kaibanan ibadat diyakan sin Allah ta'ala, akarna sintuhan Rabbul Alamin. Sababin sulga, all requirements niya. Minsan ni sabi mga maghinang kauriha dunya ini, sumud ko mga company, di da ko basta-basta makasud, magguna maghajat sila ben requirements. Nabang mo di marain requirements yaon, way mainang mo di ko makasud. Nainyad to hadunya pa mga palanguhan na agama Islam. Na insulga aun day sa requirements niya. Insulga sinallahu ta'ala in requirements niya, amuna in bugbukan mo in diakan sinallahu ta'ala, layuan mo in mga pianglangan niya. Ang kanda, way roon da na ngayon intuan Rabbul Alamin, bayad ka to tanibang pila milyon sa impya ngayon niya, mamogbog kita sindiakan niya. Insulga mga palangungan na agama Islam, free, way bayad. Saon waktoy mano siya mahukaw pa sumud. Ang painar ka jahannam, tabiya yaon, atas mamayad si mano siya, magmaksiyat, hasupaya sadya siya, masiksa adlaw akhirat, hangkan na amuyan imano siya, lugi, lusong lugi, muya hadarat sinallahu ta'ala. Murah-murahan, masalamat kita niyo katan, makasud kita niyo katan, halom sin sulga sinallahu ta'ala. In sumuno niya, afarman in sumuno nin aki, sin Ibrahim ibn Adham, daing ha mga sabab, tiranan imano siya, tiranan yung mga tao na nga subukan niya yaon, wait yay mainduaan nila, laong sin Ibrahim ibn Adham, in aginiyo, bunatod in kamuyan, mabuka, akaw makasudnar ka, sumagawa, wayroon na kamulong niya miyakoy ring hanarka. Ang pabunal, aun waktoy mano siya, kawakan mo, tabi ayaon, biya sinsambat takain na atas mamayad bihan, habang man, ini insyahawat niya, inamun long tabian kansuban, misan in kiaunan sinhinang niya haram, matas niya magbayad bihan ba't siya makapagmaksiyat. Hati niya way niya kingatan intong basin hinang maksiyat katan panarka. Mga palanguan na agama Islam, piyapan jari insulga asuk para mga tao nag-iibadat, matarang masawing baita sin Quran. Piyapan jari narka jahannam, uuwian si mga tao simusulang hakabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ampain Allah subhanahu wa ta'ala, di siya magpangbaro ba dyan, bang uning kiyabayta ni halom sing Quran, amuyad tu injumatu haadlaw akhirat. Ang kanalawang Sheikh Ibn Uthaymin, rahmatullahi alayhi, laong niya, laysa al-fawzu an tafuza bi shay'in min ad-dunya. Bukon lang yung pagyanon daraugan, amun dumaog ko sin uno na diha dunya. Balil fawz an tuzahziha anin nari wa tadkhul al-jannah. Sumakaw along yung pagyanon lang niya daraugan, amunain makalayo kaw, daing hanar ka jahannam haadlaw akhirat, wa tadkhulal jannah, pag-ubos siya tumakasud kaw palom sin sulga. Amuyad to. Insumuno niya daing mga sabab, way kaya tayo masindua si mga tauyad to, laong sin Ibrahim ibn Adham, wa kultum innal mawta haq, walam tasta'iddu lah. Ibanin aginiyo, sin bunal tuding kamatay bunal, sin awuning kamatay, sumagawa wayroon da ka musimaddiya, para hakamatay. Nangkan daya kaw tayo mangud ko agama Islam, uno bahain na saddiya mo, bang dumatong na ajal mo, asusungon niyaon. Impangaso, ayaw na kaw humati, bang uno namanin alamat, kung uno yung tao mapatay, uno yung mga dumatong ka niya, ayaw na kaw humati sinyad to. Sa hatihon mo, bang unuin na saddiya mo, para kamatay. Hati niya, uno nag-ibadat na ba kaw, hinang murawain kabayaan sinallahu ta'ala, tawakan way. Sabab arakala, abutan kaw sin kamatay, pag-ubos yad to inikaw, halong maksiyat, wal-iyadu billah. Ampa in kamatay, ya tibagtatan. Dumatong siya pamano siya tagha, bigla yaon, di mamaid kay mo. Bukon kita Rasul sallallahu alaihi wasallam,
Hati niya yung kita umat sin Nabi alaihi salatu wassalam. Di ta kayingatan bangko no kita mapatay. Gana-gana yaon konsum atawakan ko nisa. Day nga sabiat to imano siya barakal. Hawayron pa di maragpakin kalam mamaun kaniya. Himihinang na siya luto. Dahon niya mo'y hadarat sin Tuhan Rabbul Alamin. Insumuno niya. Hati ko hikawalo. Dayng hama nga sabab. Way kaya tayo masindua si mga tao yaon. Laong sin Ibrahim ibn Adham. Washtagaltum bi'uyubin nas, wa taraktum uyubakum. Ini, kaya lupahan nyo laong sin Ibrahim ibn Adham. Nabi si kamu hakaiban si mga kaiban si mga tao. Wa taraktum uyubakum. Pag-uwasyad to isabtay kuran niyo, liupan niyo. Binin niyo, in kaaiban, in mga kaaiban sin ginhawabaran niyo. Hati niya tabiya yaon, liangan sin syara. Mangjaga-jaga kita niyo kaaiban si manusia. Sabab in sifat si manusia siabot sin Nabi alaihi salatu wassalam kapaun. Wairun dayng mga hangsulag manusia buat malaingkan in sifat niya magkalupa. Ang kanalong si mga ulama al-insan summiya insanan binisyanihi. In manusia laong niyangyanan manusia sabab in siya daran magkalupa. Naray nga sabi adto. Di man jariha ka ma-Islam jagahan mo, bang uno in mga kasaan sin pagkahimo. Pag-uwasyad to usalon may mga kasaan niya, in mga kaiban niya, hasupaya hipamias, hipanipog siya, pamahadjana. Tumtumon sin kita mga palangungan haa ka ma-Islam. In Allah subhanahu wa ta'ala lando tuod mabungsi, madugal, ha mga manusia, magpangbukis kaaiban sintay manghud niya. Bangintay mangud mo inaib niya yaon piagtawbatan niya na ayaw mo na bungkala. Ayaw mo na bukisi. Sabab misan intag hinangan, intag dapo sin aib yaon tiapok niya na kailo nagtawbat na siya pa Allah Ta'ala. Ubusin ikaw, bungkalon mo, lawagon mo, tuyuan mo lawagon, hasupaya ipamias maun kaniya. Bukon dahil ni mga katote manghuran ini pagpakugdan bihan sa ini, syara atawakan ilmu dahil halom sin Quran iban sin sunnah, pangadjian dahil Quran iban sin sunnah, subay tayo ni ingatun hasupaya makalayo kita niyo ding siksa adab sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ang ganda laong sin Ali ibn Abi Talib radiyallahu an laong niya tatabbu'ul uyub min aqbahil uyub wa syarris sayiat. Laong sin Ali ibn Abi Talib radiyallahu an inamun laong niya urul-urulun mo, jaga-jagahan mo in mga kaaiban si mga manusia ding ha mga sangingi na laong niya kaaiban. Nakita niyo. Pag-uwasyad to, dahing damikyan lang niya, dahing mga sangingi na lang niya kangian. Ang kanda ayaw kita niyo, jumaga kaaiban sin pagkahita manusya, sabab misaning kita ini, tabi ayaw mga kaaiban sin kita niyo, nabiya diin na baha, bang dumatungin waktu, kita niyo na isab, inipadyatuhon kato taniyo, bang unin hinang tapagkahita. Ampa in labi tuod makasusa, apabila Allah subhanahu wa ta'ala na in magbukis, sin kaaiban sin manusia. Naray nga sabab yato humali kita mga palangungan na agama Islam. Ayaw kita ni magsipat. Besin mga sipat sin mga tao kuffar. Amon hinang nila tabiyayaon magtumbi, magchismis, magkakinisan. Mangjaga-jaga mga pagkahinila. Ibiyayan. Na adapon in Muslim, nag-iiman pa Allahu Ta'ala, subay siya di sumingod sin kakahinang bihayad to. Subay siya humali. Sabab di matup hambok Muslim siya bihayan, sumagawaing kakahinang niya, biyasin kakahinang sindugaing agama. In sumuno niya, ikasiyam, dahing ha mga sabab, way kaya tayo masindua si mga tauyaon, lang sin Ibrahim ibn Adham. Wa akaltum ni'amallah, walam tuaddu syukraha. Kaya unyo sadya lang niya hingka ni'matan sin Allahu Ta'ala, sumagawa wayroon niyo tiyunay in sabunnal pagsarang sukul madto kaniya. Ampa mga palanguhan na agama Islam. Bang tasadya itungon, hafarman sin Allah Ta'ala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Bang sadya itungon na to, bistahon na to, in ka ni'matan, tiyukbal sin Allah Ta'ala, marikato tani, wagin habaran na to ini, tanto di na to, kakausan bistahon itungon mayta, sabab sin taud niya. Naim pangasubo, mata mo yaon karwa, igon, mabaya kaw, injob di. Naringasab kita ni mga dayahan atas tumulak paruwaing hula mami amun mata bang maigim pangatud nila magbayad pila milyon sa way aun waktu biyan wayrong kabakan nila sabab wayrong manusia kaigan mabaya
kaigan pangatud. Na inyan ni'mat. Dihilan kau mata, dua mata sinallahu ta'ala. Dihilan kau pangatud, way kau siyukot, misan ang buok pilaksin. Na uno, di ba kau manganal, di ba kau mamanduga. Ini, amun singkahalan, dihil kayo mo sintuan Rabbul Alamin, di ba kau magsyukur? Di ba kau mamudji pa Allah subhanahu wa ta'ala? Ini, ay nakaw umatud pa mga tao, amun labi in long tabihan, mataw din matdaing kayo mo. So pa manabihan, bang kau nagpapanaw-panaw bihan, umigil ko pa mga tao, nagbabike. Bang kau nagbabike bihan, nagmumotor, umigil ko pa mga tao, taga sasakatan. Pagsyukur na kau pa Allah ta'ala, dihilan kau dua siki, wayroon kau dihilan sala, makapanaw kau. Ang kanda indayng ha mga secret bihan na hasupaya, pataurun pa sinallahu ta'ala in rijiki, afarman sinallahu ta'ala, wala in syakartum, la azidannakum. Bang sadya ka mo nagsyukur fa Allahu ta'ala, ha uno-uno na ni'mat rijiki, dihil kanin sinallahu ta'ala, la azidannakum, bunal tuudlong sinallahu ta'ala, ganapan ko pa kaniyo, hatin niya lipatun ko pa kaniyo yung mga ni'mat rijiki yan. Ang kanda, subay kita ni on kanaa, amun long sin anggalis contentment, halom sin pangatayan na to, bang unuin aun kita. Sabada kala, di kita magsyukur, aun dua si kita bihan, umangot pa kita, hindi na to kakausan, biyayan pag siya tuberin na ba bang konsum ko ni sa ikonsintuan Rabbul Alamin inamun long tabiyan indua siki na to waliyadu billah. Dati nga sabi to suway kita mingat magsyukur wayroon da sala niya mga palangwan agam Islam in umangan-angan kaw magdua kaw bihan. Sa ayon sa jamay nang sabab amun inhangad hulat mo pataason mo tuod bihan sambil makahinang nakaw maksiat pa Allah Ta'ala hapag apasan mo siniangan-angan mo kialupan mo na yung kapatut sin Allah Ta'ala aun waktu hangan-angan mo at tanda sin taas sin angan-angan mo di hadun niya sambil makawa mo ning kapatut sin dugaing manusia. Nainya to deng ha mga subay halian. In kahinapusan niya laong sin Ibrahim ibn Adham wadafantum mautakum walam ta'tabiru bihim. Laong niya bihan ng mga tao yaw namun nga subo kahinapusan sabab may di tay maunindo way tay mainduan nila. Laong sin Ibrahim ibn Adham kiyubol niyo sa jalong niya in mga taumiyatay. In mga taumayat doon kaniyo. Yubol niyo sadya. Sumagawa, wayroon niyo hinang pamintangan, hinang pangadjian, in kamatay nila yaon. Allahu Akbar. Aun waktu manu siya, bang mapatay mo ka. Ang karay, dangkadlaw, pagkonsumiyad to wayroon na isab. Aun waktu manu siya, dahiton bang aun kakitaan niya nagdarana napas. Bang aun kakitaan niya minawapat. Sumagawa ang karay da. Pagkonsumiyad, tumagbalik na isab siya papakahinang niya. In kamatay mga palangwa na agam Islam ang kan nasyabot aftadda sin Nabi alaihi salatu wassalam. Riwayat sin Imam At-Tirmidhi, akthiru dhikra hadimil ladzat. Asabda sin Nabi alaihi salatu wassalam, patauran niyo in pagtumtum niyo haparkala manglubuhi sin mga kasasaddapan niyo, kakukuyagan niyo di hadunya, hati niya amuna in kamatay. Aun saon nagdudunya-dunya kaw, halong kaw kakuyagan, alawang kau yung katawa, mataw din pangarap mo riha dunya, ubos siya tutagha na sadya, dagpakan kau sing kamatay. Ang kanda pila na jamano siya, kita ta, mataw din pangarap niya dunya, sumagawa hawak to siya, diagpakan sing kamatay, kiyabihin niya kailo in mga piyagtuyuan niya, in mga ulas sangsa niya, sacrifice niya, in mga pangaltayad to, sa kailo piyagbahagi-bahagian, si mga manusia kiyabihin niya. Mahuli, ampa iya subusin Ibrahim ibn Adham, bialik pa mga tauyad to yung pangasubo nila. Pagka nangasubo sila, bang maita di pagtaymaw ninduaan nila sinallahu ta'ala, mapuas biyayta sin Ibrahim ibn Adham inhang po, deng ha mga kasabab-sababan, tiranan way kaya tayma sinduaan nila, ang panay sa bialik sin Ibrahim ibn Adham rahmatullahi alay, in pangasumat to kanila, laong sin Ibrahim ibn Adham, fakayfa yustajabu lakum. Abiya na hatulong niya in kahalan niyo, biya diin long niya in katay masinduaan niyo. Ang kanda, mga palangungan na agama Islam, mahuli, mura-murahan, papagbarakaton sinallahu subhanahu wa ta'ala, in waktu singkita niyo, ini mag-itukbal na mo in pagsarang sukul mong kaniyo, nanay akarna, nanay hug ka mo kailo, in program niya magdihil pangadjian, ang kanda, ayaw ka masumo, ini sharean niyo biyayan, in mga pangadjian, ipag-post nila, pag-like ka mo bihan, sa ina niyo pa mga pamilya niyo, sabab in mga pangadyan ipagdihil, lando tuod siya mufid, makakawa tuod kapaiddahan, iban pamintangan, in mga mano siya nagdurungog. Deng sabi ato, bangaon deng mga kasaan, sin anak manghud niyo ini, aun mga wayroon imamo, sadya kami tumayma,
sin pagpabuntol hadan marayaw pagmaapan sing kamo hati ko inyadto sabab sing katiyo sin ilmu na mo iban kalam masin pag-iman sumagawa bangon ding mga kabtangan hilalawngan sing kami natayma niyo pamarayaw na pagsyukur kamo pa Allahu Ta'ala pudjihan niwin Allahu Subhanahu wa Ta'ala inyadto hidayat sin Tuhan Rabbul Alamin wa akhiru da'wana wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.